Insalatang talong. Insalatang talong, guys. Asan man ito magpanghiwa malamas? Ah. Saan sa mana? Saan sa na? Sa itlog? Uyot. Sa uya? Ambit yung ginamos, be. Gamay lang ito ulit. Ha? Gamay ulit. Sili. Kulang yung sili. Tabi pa ko sili. Oops, nidaot. Sa maningit itong kudaan mo yan? Inamos, bulat. Puro parat. Uyap, nabuang na nilo. Biro na, uyap. Bulat. Ginamos. Patay yung UTI na to eh. Patay yung... Okay, kung sibuyas, wait. Katong sibuyas niya po. Meron na akong maikling relationship. Okay, hindi siya counted as